Azul, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, anda tebɣum tilim. Aql-aɣ d taṣebḥit, 5:15. Bɣiɣ ad sejleɣ la vidéo-yakini akka berra, yebbuḥra lḥal ass-agi n wass n lǧemɛa. Bac ad d-awiɣ ɣef yiwen le sujet ɣef i d-yettabaɛen leqdic-nneɣ, tikkelt ar tayeḍ, ttemlileɣ-d yiwen, sin, tlata, ça dépend. Ttenkurajin-aɣ, qqaren-d ayen lɛali ɣef leqdic-nneɣ. D acu ula d nutni bɣan ad d-inin akka kra n leḥwayeǧ bac ad améliorer le travail. D acu i d-qqaren? Qqaren-d amer d lebɣi tettwaliḍ kra n leḥwayeǧ diri-tent akka deg ubrid, ilaq ad tent-id-filmiḍ u ad aɣ-id-thedreḍ fell-asent. D acu i sen-qqareɣ nekkini? Qqareɣ-asen nekkini, comme homme d'expérience, njerreb yiwet teswiɛt anda leḥwayeǧ lɛali qwan. Donc, llant leḥwayeǧ n diri, nhedder-d fell-asent. Imi ara d-nehder fell-asent, ad nehder ɣef leḥwayeǧ-nni n diri, tiswiɛin, uqbel ad nehder fell-asent, ad nruḥ ad nesteqsi un responsable, ad as-nini, deg umkan flan nwala lḥaǧa-agi diri-tt. Dɣa le responsable ad iḥerrek bac ad yefru tamsalt-nni n diri. Wama tura, ticki ara d-nawi, ad d-yeddu deg uǧurnan, asmi xeddmeɣ journaliste. Donc, ça fait réagir pour améliorer leḥwayeǧ-nni n diri. Mi teswiɛt-nni d ayen lɛali i yeqwan. Donc, ma thedreḍ-d ɣef wayen n diri, c'est exceptionnel. Ça attire l'attention. Bac ad frunt. Ma tura, qqareɣ-asen teqleb ddunit, tura tbeddel tewriqt. Tura d ayen n diri i d-nettemlil s waṭas. Xas yella wayen lɛali, kan akka anda qqimeɣ akkagi d lɛali-t. D'ailleurs, xedmeɣ-awen-id une vidéo anda il y a des bons publics, c'est rare i Tizi Wezzu. Donc, qqareɣ-asen tura aql-aɣ i teswiɛt, puisque d ayen n diri yeqwan s waṭas, ilaq ad nhedder ɣef wayen lɛali. Bac akkenni, pour attirer l'attention, bac wiyiḍ ad ɛanden ad xeddmen ayen lɛali. Imi ara d-naf, par exemple, des fontaines publiques ixedmen kra les privés, ssufuɣen-d aman ar berra, neɣ ad ixdem carrément une fontaine akkenni, zdat n uxxam-is, le bâtiment-ines, yefka-yas Rebbi, au moins ad d-issufeɣ aman. Ad issired yiwen, ad isew. Nettaf-d akka leḥwayeǧ akkenni. Nettaf-d diɣen amek wan anda ttuẓun akkagi lwerd d wayen nniḍen, d leḥwayeǧ lɛali. Nettaf-d aṭas imekwan izeddigen, tineggura-yakini, nhedder-d fell-asen. Donc, ad nehder ɣef wayen lɛali. Ma d ayen n diri, yeqwa, yettbin-d di kul amkan. Maca iman-nni-t-id. Qqareɣ-asen akkagi, généralement ttwaqenɛen, qqaren-d d ṣṣeḥ. Alors, gar zik d tura, akken s-yenna akkenni Ɛetmani, Allah, Allah, ya wasif. Zik d tura mačči kif kif. Zik yeqwa wayen n diri, dɣa yeqwa wayen n lɛali. Ma tenniḍ-d, ma thedreḍ-d ɣef wayen n diri, ad ruḥen ad t-beddlen, ad t-rren d ayen lɛali, ad kurijin ayen yellan diri-t. Mi tura d ayen n diri, malheureusement, i d-nettemlil s waṭas, ama i le comportement, ama di le commerce, ama di le respect gar yimdanen, d ayen n diri s aṭas. Yeɛni jerrbeɣ-t, ttwaliɣ-t-id akkagi, d ayen n diri, ɣef wayakini, malheureusement, ilaq ad d-nettawi ayen lɛali, ad d-nawi ɣef yiwen ma yetturebba mliḥ, ma yettqadar leɛbad aṭas, ma ixeddem commerce zeddig. Voilà, c'est comme ça. Imi ara twaliḍ tura, par exemple, le commerce, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef temsalt akkin acḥal d abrid. Lmizan. Lmizan zik, ad k-t-id-isers ar zdat-k. Imi ara d-yewzen, ad twaliḍ acḥal i k-id-yewzen. Ur t-yetteffar ara ar deffir, surtout nettwali igezzaren. Surtout igezzaren ttawin lmizan ttfaren-t ar deffir, ad k-id-yewzen, ur teẓriḍ acḥal i k-id-yewzen finalement, hein. Donc c'est une question de confiance u xlaṣ. Ɣef wayakini, lmizan amer d lebɣi, ilaq ad t-id-srusuyen, mačči ḥaca igezzaren, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, mačči d, xellini, xellini. Yiwen i ɣ-d-igezmen la parole, donc yetteddu-d ɣur-neɣ. Ad kemmleɣ ɣef lmizan. Lmizan, amer lebɣi, ad t-yettwali bnadem. Nekni, les commerçants, la majorité tteffren lmizan, ur tettwaliḍ ara akk. U diɣen yeqwa lɣaci yeṭṭalaben, c'est, mačči akk les commerçants, hein, aṭas les commerçants xeddmen lmizan, ad twaliḍ, ad k-id-yewzen, ad twaliḍ lǧiha-inek, lǧiha-ines. Ssuma diɣen ad d-tbin, surtout c'est électronique, ulac akellex deg-s. Mais anta, leḥwayeǧ-akini diri-tent. Leḥwayeǧ-agi diri-tent. Mi ad hedreɣ fell-asent, axir ad nehder ɣef yiwen akkagi ixeddmen lkumirs-ines d azedgan. Ad t-nwali, ad nruḥ ɣur-s, ad nehder ɣur-s, balak ar zdat leḥwayeǧ-agi ad tent-nxeddem. D ayen kan ad wen-id-iniɣ, tanemmirt-nwen, surfet-iyi ma ṭewleɣ fell-awen ass-akini. Aql-i zdat la mairie n Tizi Wezzu. Aql-i lbaṭimu-yakini n 20 août, la cité n 20 août, yettwassen lbaṭimu-yaki d aɣezfan, yetteddu di les cartes postales, yetteddu di kul ḥaǧa, tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.